Тукмак саклы гына бер кәүдә, мыш-мыш килеп ята биләүдә. Муйыл сәскә аткан эркелеп, күктә яшь ай тора бер телем. Шул сәскә менән һәм айдан кесе һин, тыудың икән инде кеше һин. Күҙҙәрең бар әле нур күрмәй, ҡолағың бар унда моң кермәй. Әйтеләсәк һүҙең телеңдә, янасаҡ йөрәк төбөндә. Әлегә һин бахыр бер кәүҙә, ятаһың тик мышна биләүҙә. Үкенесмәҫһең ысын, ышан һин бер ҙә, онотолманың тулып был ерҙә. Күңелең күрер ерҙә яҡтылыҡ, күҙең күрер ерҙә яҡшылыҡ. Хуш еҫ китерҙәр иртәләр, ҡолағыңда моңдар иркәләр. Мөхәббәттән иҫереп шашырһың, үләндәргә һуҙылып ятырһың. Ошо ерҙән тамам әңгәмә, туҡта тағы был нимә? Төшөндә, күкрәгендә ята йомолоп, ике төймә, ике йоҙроҡ. Дөрөҫ, улым, улар бик кәрәк. Оноторға быны иртәрәк. Мостай Кәримдең баламан һөйләшеү.